anvet Parvet, ur pezh-c'hoari a-ziàr mojenn ur werzhur. Krouet eo bet e-pad ar c'hentelioù brezhoneg a-ziàr ur pezh-c'hoari ur vro-bagan, get ar vro-bagan, pezh-c'hoari ar vro-bagan. Trugarez de Varilin evit bout sikouret evit an dilhad. Trugarez ivez evit ar skipailh kasourion. Hag ur bouchad plijadur deoc'h. Gwall aozet eo bet ar Werzhur e-pad emgann Camlann a-enep un trezor Mordred. War e dremenvan e oe. Goulenn a reas bout kaset war ribl ar mor ha lavaret e varregfell Gwarmey. Taol ma c'hleze kalet-voulc'h er mor, rak den ebet estroc'h evidon a rankay ober gant ar c'hleze-se. Neuze e serras e zaoulagad ha kuitaat ar bed-mañ. D'an enez an Avalon e vo kaset e bourg-ur-vag gant Marzhin ha Viviana. Kristen aze, marv ar roue neuze Ha penaos e raimp anezhi hep roue? Hag ur rouanez, e-men emañ? Ba, ha piv a vo ar roue bremañ? Hep roue ha koll ur bobl, rar ha nec'h. Hag ur penn e vemp tagad ma ne raimp netra. Piv o c'halvimp da sikour ganeomp? Hopala, hopala, nag ar roulennoù. Sioulat ha selaouet peurrest an istoer. Mordred, treitour brein, tizhet on bet ganeoc'h. Met kalet-vourc'h n'ho po ket, sur ma rouantelezh ne kouezho ket e-tro taouarn. Digarezit Arzhur, met n'eo ket evit lakaat ar rannor da goll spi, met er stad falloc'h. Pegen trist, n'hellan ket pareat ac'hanoc'h. Implijet en deus Mordred an droed galloudus-tre a arz pep tra. Peseurt hent a vo da Avalon? Ar werz diwezhañ, kollet e oa an hent gant hor roue, disoñjet em boa roet ar gartenn dezhañ. Gallet vo a vo bannet e-giz m'ho peus lâret, o ma roue. Petra? Bannet ar mor? Met ne ya ket mat ganeoc'h, gwell ho peus pegen ker emañ ar c'hleze-se. Oh ya, perlennoù ha morioù don ha pell. Ha louret get morganezed ha boudiged tramor. Ha gourveziad gant houarn ha mein prisius. Hag e c'hell lazhañ tri den àr an dro. E-men vo bannet? Peus selaouet? Er mor. Er mor? Peseurt mor? Anavout a rit ur bochad morioù, Ba jeu. Ba Adam neuze. Gorto, ma tu marv c'hoazh. Arzhur! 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 meus teir euriad e alejan boued c'hwek evite ha setu aet int kuit hag an hini n'eus ket trugarekaet anezhi. Ne dalv ket ur boan dont er c'hastell-mañ bep mintin da labourat. Ur spont, me 'lâr deoc'h, ur spont ! Setu prest d'en em zifenn trec'h par an hor bandennad bleidi. Ya, bandennad bleidi, prest omp d'en em zifenn. Perak e lâret en-dro ar memes tra? N'eo ket ar memes tra e lâran en-dro. Huel, war ar memes komz. Traval ganeoc'h, tre mimp anezhe en a-raok. Vit a ouiet teleñ da René Bourrebet? Ah nann, oui oui neuze. Sellit doh a vretoned-se en em ganin an an eun d'ar gile. Em neve amzer n'on kemer hor c'hlenoù. Az bout trec'h ar neuze. Ar E wreg e oe Igern. Intañvez a roe mar, e ziskouarn mar, ur vaouez hollgaer ha n'en doa he far neblec'h dre ar bed. Bodet eo e lez Arzhur, ar roue, Marzhin, goloet e gabiten. Berret e merc'h Uriel, soudarded Yon ha soudarded en adro. Spontus eo hep ehanañ e teu ar Skoted hag ar Bikted da laerezh hon douaroù hag hor saout, c'hwezhet tan en hon tier, lazhañ hor gwellañ paotred ha kas hor merc'hed koantañ ganto. Penaos 'ta te? N'eus ket paotr a dud? N'eus ket ret bout niverus, kalonek ha dispont e rank ar bout ha n'eus ket krenañ dirak te. Ret eo renkañ gwelloc'h an difennoù evit stankañ an hentoù dort da gentañ ouzh kaoted Iwerzhon. Me, a va lu, a vo e Kerleon evit difenn aodoù ar c'hornôg. Ya, ha ni stankay an hent doc'hte e reter. N'o do ket ment klask dont roustadañ e vo roet dezhe. E kastell Dimiliog e hanternoz e vo harzet ar Bikted. Etre ar c'hornôg hag ar reter e vo savet ur pezh mell moger. Piskal war aodoù Mor Breizh e lakin-me ma strobinennoù da vont en-dro. Ne vo ket brav dezhe klask donet enno. Setu ma friedig eo an aotrou roue. D'ar sell kentañ e oa bet piket ha flemmet kalon Uther gant e gern. Son neizh eo geti. Hag eñ, ken troet get ar brezel kentoc'h, ne soñj mui nemet e igern penaos gounit e c'halon. Keradroe eo goloet. Keradroe Uther. Goloet n'ho peus ket aon e vefe laeret ho pried diganeoc'h gant ar vorlaeron? Gouiet a raen en em zifenn, ne vec'h ket ar penn-dain. Gwelloc'h e vefe deoc'h dont da'm c'hastell e Gerleon, me ho tiwallo. Em c'hastell e Dintagal e vo diwallet gwelloc'h gant ma soudarded, ma mevelien ha ma mitizhion. Ret eo din da zenañ da merc'h Morgana ha n'eus ket dizonet c'hoazh. Soñjomp er brezel bremañ. Neuze hor boa govelet er leze d'ur skleur ar loar gant Kaledvoulc'h. Kaledvoulc'h, ar c'hleze brav, an hini brudet dre ar bed a-bezh. Pegen kreñv eo homañ ! Perak eo-ni o roveliañ kement-se a glezeier? Meur a gant meur a vil a vo anezhe. Evit lu pe arme ar roue Arzhur pa'z eo eno, rak n'eo ket marv Arzhur, kousket int metan, e-touesk brezelourien veur all. En-dro dezhañ e vo d'o brezelourien kadarn Breizh-Veur ha Breizh-Vihan, pep a glean tiote, evit kas kuit eus ar vro ar Saozed hag ar Franked, ha sevel ur vro keltiek vras a bep tu da Vro-Breizh, unanet an divrec'h enni ha digabestr. Piv eo ar roue Arzhur, mestr? Oh, un istor hir eo. Selaouet ar glevo. Adarre e weler ar Vretoned o tec'hel dirak ar Pikted hag ar Skoted gant o erevent. A-raok an eilvet tec'hadenn avat e teu Uther gant e soudarded da stankañ hent outo. Da gantañ ouzh Skoted Bro-Iwerzhon o bountañ a reont a-drugarez da galer-voultr er-maez eus ar vro. Da vuhez eus Kengenor Erwan, ma teuit o chomit fed beurpet. Ra vo graet hervez da youl rak n'eo ket mezhus bezañ trec'het gant un enebour eveldout-te. Revo an Erwan arouez bro ar Vretoned. En dañjer bras ar Vretoned. Siwazh, tuchant eo ar Saozon e vonet da ziroll ar vrec'h deuet a vroioù an hanternoz. Ah, ar Saozon, ar Saozon, ar Saozon a zo o tont warnomp! Mit-gwir na weler e taol etremañ lec'h zo da grenañ penn-de-gwir n'eus ket hani krisoc'h evit dre ar bed. Kanet e vin evel ma eo bet kanet ar Bikted hag ar Skoed. Ya, ret eo difenn an douar da stagañ ar Vretoned o ouie stourm doc'h ar Saozon evel m'o deus graet betek-hen. Perak na rafen ket? Pignat a rin war menezioù gant karniel boud, d'ar brezel da c'hervel d'ar bobl d'an argad. Siwazh, ne c'hellomp ket harpañ ouzh an enebourion. Gwelloc'h eo ganeomp divroañ. Divroañ da ven 'ta? D'ar vro Arvorig, en tu all, d'ar vro Breizh, eno eh eus Bretoned dija. Pell zo hon eus darempred gant an Arvoriz. Brenn-boued, tec'hit kuit hep en em gannañ, laoskentez! Furner n'eo ket laoskentez, sav ur rouantelezh arall en tu all d'ar mor, hep dilezel ar rouantelezh kozh-mañ. Divroañ a bep tu d'ar mor, kravoc'h aze 'vimp sur, nemet arabat kas ni soudarded Julian ganeoc'h. Mont a rin-me da ambroug Berc'hed hag he fobl, deuet a ran ur vro-gaer, pradoù ha koadoù e-lec'h stivelloù ha gwazhioù o richanañ laboused ha loened gouez, douar mat da labourat ha saout da sevel. Gwelet ar bobl e vale e Breizh-Veur e treiñ ar mor hag oc'h en em gavout en Arvorig. Kuitaet ganeomp Enez Vreizh-Veur, ur bobl a-bezh, familhoù, klaned, koskored, merc'hed, gwazed, bugale, peizanted, micherourien, brezelourien, treiñ ganeomp mor Breizh-Veur en o bagoù dre lien ha douaret e bro Armorica, degemeret gant o breudeur Arvorig. Ha setu Marzhin e-touez Bro-Kilhenn, e ribl ar lenn, tost-torfetan en em gavo gant ur plac'h yaouank-kaer. Gouiet a ra, ervat, ma gomz doc'hti, o vo kabestret ganti. Hogen, pitchet he c'halon, flemmet, trec'h eo ar garantez d'ar furnez. Na piv ouzh-te? Viviana e c'her ac'hanon, o chom e straed gant ma dimezelet. Ha te, paotr yaouank, n'out ket eus ar vro? Marzhin e ra an neñv. Kanañ brav e rez ha petra eo ez ober? Ma karit e teskin dis troioù fizik, strobinell, hud, gallout an nor yeotenn, an uhelvarr, ur beler glas, penaos pareañ an dud klañv ha komz gant al loened. Foenvour e kavan ac'hanout, ne gredan ket ac'hanout. Sell neuze Viviana ha ne gredas ken na welas, ra vo dirazouz kastell ar marvailhoù. Marzhin, ret eo dit distreiñ da vrec'h, ar c'hentañ ar gwellañ, trec'h eo ar Saozon war Uther Pendragon. Ret eo din distreiñ da vrec'h. Dija, ma karfes ac'hanon e gwir ne'z aes ket kuit diouzhin. Pa 'n em gavas Marzhin e Brec'h e voe gronnet kastell Dimilod gant ar Saozon. C'hwec'het o doe tan er c'hastell. En em rentiñ doc'htu Uther Pendragon c'hwi hag ho soudarded achiv eo trec'het ar bed. Yes en em rentu doc'htu petramant da ren fish and chips àr-an-aod. Drailhet munut gant c'hleanoù. Kentoc'h mervel! Neuze e temp er c'hastell hag e lazhimp holl. Donet a rimp hag e kemerit houarn gant ha-ha-ha-ha. Rivinit e vor penn-dre-benn. Arru eo Marzhin, penaos ho peus graet? Un droienn am eus implijet evit donat fonnapl. Ha gellet a rit savetañ ac'hanomp? Pegen farsus un hudour ha ne dav netra. Klaskit get ho skopitell tosegiñ un dra bennak. Dre ar Graal santel ha tan an aerouant, dre Doutatis ha Targ Vadorus, skarzhit Aleman en tan hag ar moged saozon milliget. Marse ur kurius Korianed deviet piv an hini a rae Marzhin anezhañ? Oh ya, mes go, kontit deomp pistoer Marzhin! Setu neuze gwerso bras e-raok ganedigezh ar roue Arzhur, e vez ar sorserez hini Manet. Setu, prest eo an dud hud evit lakaat daou zen piket o c'halon hag e berrantez betek dibenn o buhez. Piv a gred direnkañ ac'hanon e-pan o alejañ ma hed hud? Ni eo sorserez vil. Ha graet ho peus an died hud on ma goulennet ganeoc'h? Ya, an died evit lakaat an dud amourous? Amañ emañ, mes n'eo ket prest c'hoazh. Mankour a ra daoren an aerouant louet a vev e lein menezioù benniget. Setu. Pegement e koustay deomp? Koust a ray rar ar galon a lakaet en o strivoù a-bouez ar mab gentañ ganet ganeoc'h. N'eus ket moaien marc'hata? Lakaomp buhez dit Ursulenn. Makaet, div durunell wenn a nevez ganet. Setu ho kopr. A echu ma labour, skuizh on. Kaoc'h ! Evet am eus an died hud ha lakaet ar galon da vout piket a-daol-trumm. Oh, pegen brav oc'h ! Kelan petra ? Sodoc'h, me eo, an diaoul. Na brav ho skilfoù, hag ho diskouarn hir, hag ho treid maout. N'on ket aet amañ evit kaketal. D'ober am eus hag un ene ho poa prometet. Te a papou, flech papou. El-se e voe bet ha goude-se e voe ganet Merzhin. Siwazh, evit an diaoul e voe Merzhin un den leun a furnez. Pa voe bihan ne vez strolladet rar ar galloudoù ha techet e vez d'ober sotonioù hep gouzout tu-hont. Sellit doc'h henañ, e treid a zo re vras hag e ziskouarn distummet. Bep mintin e c'houlennan ganeoc'h reiñ un tamm bara segal hag un tamm keuz deomp. Ha ma ne faota ket din? Skoiñ a rimp doc'hoc'h, paourkaezh fudo brein. Hag e lârin d'un drouiz meur ne ret chomet truchal e-pad hor c'hentelioù. Gouiet a reomp e teuet a-benn da kaout notennoù mat hep labourat. Ha ni rank chom pell e-tal ur piled kouer da zeskiñ anvioù ar gwez hag ar loened. Ha gouiet peseurt levezon a gerzh d'hor c'horf, d'hon empenn ha d'an natur. Arruet er disoursi ne ret chomet pourmen, jiboesat ha kanal Maez-ar-Nor. Maez-ar-Nor. A-benn ar fin eo ar jalous, karet kuit da bigosat bandennadier. Marzhin, petra 'peus graet ? Diwallit, rak ar wech ma 'z a o skarzhin. N'eo ket peogwir enor mab an diaoul. Fin mab egile ho peus da gaout dreistgwirioù. Kerzh kuit ! Met petra 'vo graet gantañ ? Petra 'vo graet gantañ ? Lies e vez sach-blev etre ar parker Marzhin hag e vignoned skol. Ne oa ket karet gante ha ne oa ket penaos ober dra an dud. C'hwi eo Marzhin ar Sarsour a gas ac'hanomp da c'hwitellat àr an aod bep tro ma faot deomp en em baeañ doc'h. O gwelet am eus an deiz arall a flourat un aerouant ruz hag e sellat ar guzulioù spontus. Ha meur a wech eo oc'h bet klevet e pedañ Doue n'anav ket ma vez roue Skarzhelenn hag ar vro pell-pell tramor. N'eo ket peogwir ne komprenit ket ar pezh a dremen tro-dro deoc'h e rankit bout droug emañ henver. Fidamdoue ! Bremañ hag eur hoc'h-unan ne foevit ket ken. Ne gredin ket uhelaat ho mouezh ha sevel ho torn a-enep deomp. Ha ni a do pilat do Trarenkour ha d'hor brein. Petra zegouezh amañ, bugale ? Laoskit ar paourkaezh krouadur-mañ trankil. Tri en hep unan n'eo ket gwall reizh. Lârit din, bugale, e klask emaon àr-lerc'h un hudour meur brudet er bed a-bezh. N'anavan ket an den-se. Marzhin eo e anv. Marzhin ? Me eo. Deut ganin, labour am bo evidoc'h. Ret eo saveteiñ ur bed kozh. Fiziet e oa Arzhur Vihan e antor, ur marc'heg. Ur mab en doa, Kei, bloaz koshoc'h evit Arzhur. Fiziañ a ran ennoc'h ar bugel-mañ da zesevel. N'en deus ket mamm ebet 'ta ? Marv eo, siwazh, met ne c'hallan ket lavaret deoc'h muioc'h a ditouroù war ar bugel-mañ met un devezh bennak e ouzoc'h sur. Ha ma desavet e vo gant ma mab, Kei, èl-se en do ur mignon evit c'hoari gantañ. Endra ma kendalc'he Uther Pendragon da stourm d'ar Saozon, graet e emglev get ar Skoted hag ar Pikted, e kreske Arzhur ha Kei èl daou vreur gwir. Marzhin eus aet da gelenn Arzhur ar skiant an drouized ha gantañ ar skiant an armoù. Un nebeud bloavezhioù goude, siwazh, oa bet gloazet ar roue Uther e-pad un emgann a-enep ar Saozon. Ar re dremenvan e oe. Ken mervel em eus c'hoant da ouiet ha prest e vo ma mab da kemer ma lec'h. Yaouank eo c'hoazh met kalonek ha desket mat e pep doare. Neuze e c'hellan monet. Setu ma reze kalet-voulc'h da roiñ da'm mab. Tremenet eo ar roue Uther Pendragon da na chom roue ebet chen e breur. Piv e vo anvet da roue p'en doa Uther mab ebet ? Graet e vo evel e volontez. Evit dibab ar roue nevez e vo an emgav d'ar ar soudarded hag ar bobl, war blasenn ar c'hastell, devezh gouel Imbolg. Deiz gouel Imbolg oa tolpet ar varoned, ar soudarded hag ar bobl àr leur ar c'hastell. E-kreiz ar leurenn e oa ur pemp sichenn sanket enni ur glean kalet-voulc'h. An hini a ziframmo ar gleze-mañ eus ar sichenn a vo anvet da roue nevez war-lerc'h Uther Pendragon. Den bras ebet ne zas d'e benn. Setu ma oe lakaet un deiz arall evit klask e zennañ arre. Deiz gouel ar Beltan. E-raok klask tennañ en ur glean oa bet aozet ur c'hoari, en em gannañ get kleanneù en ur prad tost d'ar c'hastell. Ar c'hwikey n'ho peus en gannañ da c'hagn ? Leusket em eus ma c'hlean en deltenn e tu arall d'ar c'hastell. Yann Dic'hlask. Oh, sell eta, amañ e chom brav. Kavet tamm ar Leon ? N'on a ket ar war em eus kavet. Kalet vourc'h ! Piv en deus roet ar glean-se deoc'h ? Me ma-unan 'ta. Gaia-tour ne c'hell ket bout ur bugel. Greomp un taol-esae adarre neuze. Klask ober neuze Arzhur. Kavet hon eus ar roue nevez, bevet ar roue Arzhur ! Ur bugel a renk izel oc'hpenn, ne c'hell ket bout anvet da roue, biken ez entimp doc'hton. Arzhur n'eo ket ar renk izel, n'eo ket mab da Antor, met mab deus ur roue galloudus. Mab ar roue Uther Pendragon eo. Sellit, merk ar roue bet lakaet ouzh e skoaz pa oa bet ganet. Biken ne blegimp dirak ar bastard, disklêriañ a reomp ar brezel dezhañ. Emglev a ras ar varoned get ar Saozon evit diskar ar roue Arzhur, daoust da gement-se e oa bet kurunet Arzhur roue nevez Breizh. Arzhur, dedet dre e goar oc'h bet anvet èl-se, Arzhur pe Arthur, Art a dalv an arzh. Ar loen gouez doujet a zeuet zoken get an drouized hag ar Gelted. Arouez an nerzh eo an arzh. Ret e vo deoc'h trec'hañ an arzh evit degemer e nerzh enor ha bout diwallet gantañ. Añval ganin bout klevet un arzh nebell. Setu lazhet an arzh ganin. Deo brav ganeoc'h, Arzhur. Den ne c'hellay trec'hañ ac'hanoc'h èl-se. An nerzh arall e vo ret deoc'h pakañ bremañ evit bout ar roue penn-kil ha troad-korf hag ene. Ar wiz kuzh gwiz ar bed arall. Ar wiz nerzh ar spered hag an ene eo. Deoc'h-c'hwi e vo d'he c'hlask, d'he c'havout ha d'he mestroniañ. Mod arall ne voc'h ket ar gwir roue. Ha setu eñ aet neuze. Un deiz bennak ma oa e redek àr-lerc'h ur wiz ec'h en em gavas en ur c'hoad bras dirak ur c'harr-stank. Ma faot deoc'h retreuziñ ar c'harzhenn-se e vo ret deoc'h kentañ respont d'un divinadenn. Klask a rin respont neuze. Petra eo an tri mare ag an natur ? Ha deñ douarañ tennañ. C'hwitet, klaskit c'hoazh. Mais piv oc'h-c'hwi ? Gwrac'h ar c'hoad bras, lârit din petra faot deoc'h. Gwrac'h ar c'hoad bras ? Lârit din petra an tri mare eus an natur, mar plij ganeoc'h. Gouest on da reiñ deoc'h ar respontoù, met un dra a vo ret deoc'h touiñ din da gentañ. Un touañ a ran deoc'h, lârit din petra eo. Dimeñ ganin. Dimeñ ganeoc'h ? N'em eus ket da soñj atav. Toañ a ran neuze botoù-koaz. Setu ar respont neuze. Kelc'h ar vuhez en natur, digoradur ha bleuniadur, frouezhadur, marv hag azginivelezh. Digoradur ha bleuniadur, frouezhadur, marv hag azginiveler. Kentizh neuze e tigoras ar c'harzhenn, mes gwezh ebet ne oa ket ken siwazh. Blez àr-lerc'h e teuas ar wrac'h da lez ar roue Arzhur. Piv oc'h-c'hwi ? Gwrac'h ar c'hoad bras ha deuit on da zimeziñ ganeoc'h. Hag asantet a rit Roerzhur dimezañ get gwrac'h ar c'hoad bras ? Ya. Ha c'hwi, gwrac'h ar c'hoad bras, asantet a rit dimezañ get Arzhur ? Oh ya ! Gwenivar eo ma anv adal bremañ. Oh, Genivar, ho karout a ran. Siwazh ez ae galloud ar roue àr an diskar. Hag ar roue fallaat. Ma ijinas neuze Marzhin an daol-grenn. Kuit a enebier ha gwarizi etre ar varc'heion. Setu an daol-grenn ma vo an holl varc'heion kevatal war ar memes renk hag unanet evit mat ar roue. Pa. Ar gador-mañ zo evit an hini gwellañ ac'hanoc'h. Gwelomp àr un dro e pe stad emañ ar brezel get ar Pikted, Skoted ha Saozon. Doujañs o doe ar varc'heion an eil re doc'h ar re all, ha muioc'h c'hoazh doc'h ar roue. Marc'heion hag an dibab eus Az da zezañ tro-dro d'an daol-grenn e d'an ren ar roue Arzhur. Gwallvae, Parsival, Bohor ha Galaad, pe c'hoazh Tristan ha Lancelot d'Arlen. Ur remar oe e ren. En e gastell Tintagel, ur anteler Kerne-Veur, edan galloud ar roue Arzhur, roue Brec'h. Uni en doe Tristan, ur paotr yaouank kaer ha postek, ken postek ma vo bet trec'het morod bro Iwerzhon gantañ. Eñ, trec'het eo bet Morol Bro-Iwerzhon gant Tristan. Ret vo dezhañ paeañ an droukkonikour. Goulenn a ra ar remar. Dimezañ gant Iseult. Dimezañ gant ma merc'h Iseult. Dimezañ d'un den kozh sort gantañ. Evit bevañ eo per gantañ. Ne vern petra. Goude un hir a veaj e erruas Tristan en Iwerzhon. Tostit-tra d'ur lez roue Iwerzhon e sponte un aerouant rac'h an dud tro-ha-tro. Pa glevas Tristan o tostaat e tihunas tre. Ha Tristan, tremmat e zorn en e goaf, hep trema en euzhvil-se, er lac'hain a-hed kentizh goude trema lez ar roue. Tristan an Yvun draz meuont am roll, get ar glan-ma e varwer. Da chet dre dreisoni em eus laet ouiont. Leal e oa en emgann. Ne laemp ket o leuskel d'am laein. Ra varvo ar muntrour! Ra varvo! Aotronez Iwerzhon, ur morol am eus laet, gwir eo. Met lakaet em eus ivez ma buhez en arvar. Evit ho tisammañ em eus laet un aerouant. N'ankouaet ket ur priz uhel a oa graet d'un trec'hour, Iseult ar Goantenn. Mont a ray da Gerne-Veur. Met savit, ma ne vo nemet ha darempredoù a-berzh hag a garantez e asantan ma vo remar e-unan a zimeo ganti. Kenavo ma merc'h. Bez ur vouezh vat sentus d'ar roue Marc'h. Ah, aon 'm eus, garotje ma merc'h er Marc'h, re gour eo eviti. Setu amañ un ivajud troet dre strobinell, gouenn ar garantez eo. Nozvezh kentañ an eured e reer pep a ranne da Iseult ha da Marc'h. Èl-se en em garaint d'ar vevijen. Gober a raint roeoù polontez, rouanez. Malheur ar mor am rastellas an bro. Malheur ar Tristan, deuet d'am lerer. Gwell eo ganin mervel kancher a ve monet d'un estrenvro ganeoc'h. Pegen tomm an amzer! Pegen tomm! Branduen, digaset pep a vanne gwin d'omp. Dalit, Iseult. Tristan Iseult Chomet a-sav, arabat ivet, c'hoariet on. Ar gwin-se oe da vout reiñ deoc'h Iseult hag ur wemar n'ouzer ket an eured. Oh, marv peus ivet. Deiz e marc'h betek un nod, en arbenn da Izold. Tristan ez an krog en he dorn, ec'h ambrougas diaes e galon. Ur miz àr-lerc'h, dirak an holl varoned emvodet, e voe lidet dime'en marc'h hag Izold. Kadour e ven war an deiz. An noz avat en em gavin dre lec'h ganti. Mintin abred oan bet va-unan 'Kichen chapelig Sant-Mikel Ha tro-war-dro d'ar vrumenn A stanke din prenestr ar bed. Doc'h ar stered em eus gwelet an noz-mañ. Tristan hag Iseult en em gavet asambles. Roue ker, e Tristan ho peus lakaet ho fiañs? Hag emañ, a-viskoazh ma bet fell da reiñ, hag ur brezelour ampart emañ dezhi da vout. Selaouit enta, wirionez. Doc'h ar stered em eus int gwelet an nozioù-mañ. Tristan a gar ar rouanez hag Iseult a gar Tristan ivez. Larbet on bet gante, paket 'vo an daou amourous. Ra varvo Tristan hag Iseult, ra vint laosket àr un tantad. Roue-Marc'h, ho pet truez da reiñ. Aotrounez, evit Tristan hag Iseult em eus savet en tantad-mañ. Kar kablus int o-daou. Ar vanediger, ra vo barnet Tristan da gentañ. Roue-Marc'h, Iseult eus Askorandor. Dirak an holl amañ e c'houlennan ganeoc'h ur war ur penn un aotre da zifenn ma enor. Aotrou, n'eus marc'heg ebet brudetañ evitañ. E galonegezh a gresko c'hoazh o kelout. Den mat e vo e Camelot, Tristan. Ur lec'h zo evidoc'h d'an an daol-grenn. Arlu! Arlu! Hag o argas a ran d'ar rouanteler. Penaos e hellen bihan heptañ àr an douar estren ? Bewech ne welen Tristan en-dro. Setu ma voe Tristan divroet e brer vihan, ken bev atav e garantez aveit Iseult he blev melen. Met dre ar morioù hag an inizi, dre ar broioù pell e yomp. E-men e yomp peurrummañ den mat? Aotrou ker, douar Breizh-Izel eo, douar an dugez Oela eo. Ur rouantelezh spinvech a oe, ma kreske stank ar gwez-avaloù. Allaz, ma bet drastet get soudarded Riol. Drachet gant dug Riol ! Arc'hoazh e yin d'ar c'hastell ha komz a rin gant dugez Oela. Tristan, roue Bro-Leon on, un hini da varc'h, roue Kernev-Veur. Deuit on da gannig Meur-Leon. Allaz, aotrou Tristan, penaos en ellomp-ni outi goll? Drastet-tre eo ar vro. Meur-Leon evit diwezh ma enour. Ha dibennet-wezh un doare-mañ diàr-goustoù koad. Birviken ne relein ho trugarekaat. Nemet get an averad ma merc'h, Iseul Johnny Miloir, kemerit-hi da bried, ma karet. Aotrou ker, ho chifet 'm eus doc'h ar Perwelan. Perak na rit ket din un disterañ pok? N'em lakaet ket diaes. Un izelder all am eus anavet ha da virviken e chomo stag ma c'halon doc'hti. Un deiz, da gourz un emgann, eo bet gouezet Tristan get ur berr binimus. En em silañ a ra Sounap un ampoezon-se en e gorf ha fallat eo dezhañ. Iseult, Iseult, Iseult. Ya, man dousig. Tchetchuit, gwrac'h vil. Tchet Glarisult, ar goantenn. N'eus nemeti a Gernev-Veur ur relais aesaat ma gouli. Monet a rin da Dindagel ha lâret a rin dezhi donet doc'htu da Vreizh-Vihan. Pa vi distro, lak ur wel wenn war ar lestr ma degenis hag ur wel zu ma ne zeuit ket. Gober a rin, Tristan. Pa sellas Iseult John he minc'hoar dre ar prenestr e welas al lestr hag ur ouel wenn hag e lâras da Dristan. Ul lestr e welan é tonet davedomp. Liv ur ouel, liv ur ouel. Du an holl ouelioù warnañ. Du pod. Iseult ar veleganez, birviken ne adwelein ho tremm hollgaer. Neuze e tas ur marv da Dristan. Rannet e oa bet kalon Iseult. Èl-se e varvas ivez gant ar boan a waskas he c'halon da heul marv he dousach. O-daou e oa bet lakaet er memes bez, àrnezhañ ur bod roz ruz hag ur bod roz gell. Ha soñj 'm eus, Gerso, Viviana. En deiz ma oe Marzhin e vale e koad Brekilien, àr ribl ur lenn tost d'ur fetan Baranton, en em gavas gant ur plac'h yaouank-kaer, en he raok boudiget. Na piv out-te ? Viviana, e chom e strad al lenn ma dimezelled. Ha te, douchet hag ar vro ? Marzhin a reer anezhañ. An all brav a rez, oh là là ! Met petra 'ouiez gober ? Troioù fizik, strobinell, hud, aesat an dud ha komz gant ar loened. Na kredan ket. Sell neuze, Viviana ne gredas ken ne welas. Revo dirazout kastell ar marvailhoù ! Tostik-tra d'hor Brekilien ha feutañ Baranton o doe bec'het hag ur fobl savet ur c'hastell pa oant degouezhet e bro Arvorig. E-merc'h a zimezas gant ur brezelour ag ar vro, Ban Benoeg. O-daou e oant e ren àr ar vro. Allaz, brezel e veze alies gant an amezeion, ar Franked e faote dezhe sujañ ar rouantelezh. Uriel, ur rouanez, he doe ganet ur paotrig. Klask a ras ar Franked er lazhañ. Tuet e veze e roue hag ar paotred. Setu ma tagasant ar c'hastell. Alaouzet on-me Yann da vervel. Penaos e vaen e vuhez da ma faotred ? Na peche-eun, rouanez ! Eañ d'he c'has em c'hastell gwer. Desavet ha desket e vo ganin. Donet a ray da vout ur marc'heg taer hag a gaso an enebourion kuit ag ar vro. Revo trugarekaet. Marv eo ar roue ! Marv eo ar rouanez ! E-men ma c'hwejur, ret eo klask anezhañ. Treblegach, naon am eus. Mes kig zo amañ. Desavet e oa an hini bihan gant Viviana hag he dimezelled. Hag gant Marzhin ivez e vez desket, pa'z eo da gavet e vestrez. Petra emañ an ? Ar paotr war ho kavet. Met deuet ket ganin. Pa vi bras e kavi da anduilh, ha te da-unan. Ar paotr war ho kavet, deus da zañsal bremañ. Met deuet ket emañ. Pa vi bras e c'havi. Arabat disleuskel ar gounnar da sourrañ àrnezh. Chom sioul atav, èl-se e c'helli diarbenn da enebourion. Dindan an heol. Dindan an heol. Lagad ar bleiz. Lagad ar bleiz. Brener an deur. Brener an deur. An douar. An douar. An tan. An tan. Hag an avel. Hag an avel. Dindan an heol. Lagad ar bleiz. Brener an deur. An douar. An tan hag an avel. Dindan an heol. Lagad ar bleiz. Brener an deur. An douar. An tan hag an avel. Deit da baotr yaouank ur ras e soñj da guitaat e lez-vamm evit mont dre ar bed. Evit bout ur marc'heg a gav an gwir. En em gavout a reas e Camelot. Wow, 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 wow ! Biskoazh n'em eus bet tro da welet ur plac'h yaouank ken kaer. Na piv oc'h c'hwi ? Ar paotr farokaouet e vez gwraet anezhañ, met deuet emañ an gwir. Plij a ray din bout varc'heg get ar roue Azur. Posubl eo ? En em gannañ a ouiet gober ? Mes petra eo an hag a venn e teit ? Met piv ar plac'h vrav-se ? Ar rouanez on-me. Ar rouanez ? Ha lâret din petra eo aet gober. En em gannañ get ur glean, get ur goef, en em gannañ ar varr hag ar droed, kanal, dañsañ, livañ, lenn ar planedennoù. Desket bras oc'h mes evit diskouez ho nerzh e vo ret deoc'h seveniñ un taol-kaer. Neuze e c'helloc'h bout degemeret da vat ganin. Peseurt taol-kaer ? Dieubagn kastell an Anaon. Ur rastell a zo eno enni an holl tud e andur. Setu Lancelot é vonet da argadiñ dor kastell an Anaon. Skrijus e oa kastell an Anaon da welet. Ne oa joen ebet. Leusket e oan bet. Hirvoudiñ a rae Gwerc'hieb an Anaon. Deuit ket pelloc'h, paotr yaouank ! A-hend-arall e vo lazhet ha bac'het e kef ar c'hastell. Hag get piv int diwallet ? Soudarded postek, un alre bihan a zo gete. Ha goude ? Diskenn en un dergei bennak ar havr. Soudarded arall a zo é tiwall an nor vihan. Un alre bras a zo gete. Allez, waidon ! Arabat monet ! N'ez eus ket tu dieubagn an Anaon. Holl ar re o deus klasket int bet lazhet. Mont a ras betek an nor vras. Kentir e fardas soudarded àrnezhoñ ha berr gete. Dont a ras da benn a gavet un alc'hwez bihan ha tidjour an nor. Àr-dro an nor e oa un dergezh trec'h ha teñval-sac'h. Ken teñval ma ne welas ket soudarded arall é vonet dezhoñ. Spontus e oa an emgann. Ur wech graet o stal dezhe e tigouras dor ar c'hav get un alc'hwez bras. Tasmantev ez eo er-maez en ur hirvoudañ. Skrijus e oa da welet. Setu, deuet oc'h da benn da zieubiñ an Anaon. Ar c'hastell joaius a vo graet anezhañ diàr vremañ. Dit eo ar c'hastell. Amañ, er vered evit douaret pa varvi. Mes amzer 'peus c'hoazh. Sell doc'h da vez, prest eo dija. Amañ emañ beilhet Lancelot ar Lenn, mab d'ar roue Banbenoetch ha Uriel. Lancelot emeur, mab du roue ha du rouanez a Vrec'h-Vihan. A-mod-se e ouias ur paotr faro-kavet petra e oa Yann. Lancelot ha piv e dud. Anvet e voe goude da varc'heg get ar roue Arzhur. Ha setu istoer Lancelot, ur paotr faro-kavet.